Mna nkokheli ndifuna ungena kanye kule ndawo uthetha ngayo. NdingumXhosa mna wase-Eastern Cape. Xa ndimamele laa nto ithethwa ngulaa mfo okanye ngulaa comrade phaa, andikaboni into inobangela uba ngabana singamaXhosa thina especially walapha e-Eastern Cape uba ingasikhathaza. Yinyaniso emsulwa leya ithethwa phaa, qha iba zindlela ke zothetha into, le ndlela uthetha ngayo ke. Kodwa ke andikaboni into mna inobangela uba masisukume. Yenkokheli, mandikuxelele inyani into engasoze uyilibale eyenzeka e-Eastern Cape. Apha ingathi sihleli singamakhoboka. Apha nkokheli, umzekelo ophilayo, umzekelo nje ophila, ndithetha ngomzekelo ophilayo. Nantsi indlu kaMandela iphaa ecangkwendlela, kunetha imvula kwezi veki, kukho abantu abalele phandle, akulelanga mntu phaa kulaa nto, akho mntu ukhoyo phaa kulaa nto, igadiwe ngamapolisa, kukho abantu abalele phandle, including abantu abaphaa elanteni, elanteni kule ndawo kaMandela. Kodwa nkokheli ndikuxela uba ngabana ba ibinokwenzeka e-KZN laa nto, umsholoza bezabathatha abantu abangenze ngapha, ndithetha ngento endiyaziyo. Apha nkokheli kukho abantwana bezi families abatshatileyo abangabazukulwane basebenzisa isibongo sikaMandela, soze balamba abo bantu, soze bahlale ecangkwendlela abo bantu. Nabantwana bakaMantashe soze balamba, sesizukulwane soze balamba abo bantu, soze balale ecangkwendlela. Sanufuna zingathethwa zicomrades inyani. AmaXhosa most of the time ayathengisa onke la maqabane ukuze atyatye inyembezi zabantu abahluphekileyo base-Eastern Cape. If asiyithethi loo nto sabakade siyiyongo i-MK, kufuneka kuthethwe inyani apha comrades. If ucomrade okanye lo mfo kuthiwa nguMantashe utrita abantu ngolu hlobo loba ngabana uthethwa ngento ze-tribalism, masithethe nathi e-Eastern Cape, because e-Eastern Cape sihleli ebumgqwayibeni ngeyona ndlela. Kunetha imvula kule veki yonke, ndibukele ii-comments zabantu apha, abantu abanendawo lala banikwa imingqungu yokutya, ikutya nokuncinci, bathi hayi kufine kuyalungiswa. Kufine, kuyafine kuyalungiswa njani? Ungangalala endlini yakho ogqiba uthi right loo nto, kufine kuyalungiswa, umntu azawulala kwakhe ngevoti yakho. Uyabo? So yile ndingayiunderstandiyo. Uyabona ke nkokheli, inyani uba ngabana asifuni ithethwe sizaba rongo. If inyani asifuni ithethwe, jonga umzekelo apha, siyithetha yonke le mihla. Apha asenzelwanga nto ngoMbeki thina, asenzelwanga nto nguMandela thina apha, asenzelwanga nto nanguye nam upresident kwaba president. Umntu esihoyile apha ngumsholozi nkokheli. Iiprojekthi ezinkulu zasenziwa ngu-JZ apha e-Eastern Cape, but asikwazi uyithetha loo nto. Salaqanga bana kuthethwa ngamaXhosa ngokuthengisa kwawo siphakame. Comrades, siyathengisa, balamba abantwana babantu e-Eastern Cape. Ubuyazi loo nto nkokheli, le nto uyithethayo bangabana kukho abantu ukuze batye e-Eastern Cape, batye ukutya okanye batye itreatment funeka botye ubulongo benkomo. Buyazi loo nto le ndithetha apha e-Eastern Cape ziyafihlwa zona. Kukho abantu abatya ubulongo benkomo, ubulongo benkomo ukuze akwazi utya itreatment yakhe. Uyeva? Kukho abantu umntu ongazazi noba uzawulala phi na, kunzima makenzela ibhlorho ukuze awele ebhlorhweni, uwela ngembombosi. Umama umdala siphi isidima somntu omnyama. Next thing xa sigxekwa singamaXhosa, kukho umntu omoshileyo ongumXhosa odelela enye uhlanga, siphinde sifuna umdifenda. Never ever. Asityi kwaMantashe thina ukuze sitye, okanye kwaMabuyane okanye nakuye nabana mntu, asityi kuye. Funeka sithethe inyani apha. Asikwazi ukufa indlala zicomrades kodwa sithi umntu xa ithetha inyani ehlukumezekile sithi amaXhosa ngumthetho wawo, ayayidifenda into engekhoyo. Phakamani Eastern Cape, sanilwela kudlala nabantu abalapha ku-MK abazawuhlala uxela apha, bamane besiza apha kule gruphu bazokuxela. Kodwa apha abantu babo babaxelela inyani uba ngabana apha sukani ekuvoteleni i-ANC enganenzeli into for a years. Votela njani i-ANC? Akunandawo uhamba. Votela njani i-ANC? Uhlala egalini. Votela njani i-ANC? Ulala ungatyanga. Sidima sakho siphi? Uyabheka ecangkwendlela, uphethe ilevel ayinhlengelo xa sithi igobele igotyole ilanga. I-skill sakho naso akwazi usebenzisa. Iqala apho into omntu omnyama nomntu ohluphekileyo wase-Eastern Cape ongumXhosa. Thetha la maXhosa akhe. Funeka siyeke sixelelwe zezinye intlanga ngoba uwiki bethu because week. Jonga umzekelo ngokwamagabane, simane sibakleyima abantu apha, sibakleyima kokoko abantu. Wonke umntu samkleyima apha senzekela ntoni? Bonke abantu bazipoliticians ze-ANC makhulu naba apha abazi nokuza apha e-Eastern Cape. Uza umntu xa ezokudelela, yeva, akubonisa imali yakuba ingakanani. Never. Asithi ze sitye thina, sitye kuba sithi ze sitye thina. Thina siyayazi futhi uba imvelaphi yethu. Uyakwa? But usumyeka umntu xa ethengisa comrades, esafokethisa elinye uhlanga, akwazi uyenza loo nto. Ogqiba uthi mamntu makabe nendlela ethethe smart. No nkokheli, zilungise apha yeka.